Абон скъоладзаутӕн алӕвӕрды фӕлгӕтты фембӕлдысты Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадимимӕ. Ахуырдзауты цымыдис кодта факультетты хсӕн иууыл популярондӕр кӕцы у ӕмӕ студенттӕн университет социалон ӕгъдауӕй цы ӕххуыс кӕны, ахӕм фарстатӕ. Дзырд ма цыд ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл дӕр, кӕцытӕн ӕргом дзуаппытӕ радта паддзахадон университеты сӕргълӕууӕг. Ацы фембӕлдӕй дыууӕ фарсы дӕр баззадысты райгондӕй. Уӕ бон хорз! Дӕ бон хорз! Тынг ӕхсызгон нын у, нӕ алӕвӕрды хӕд райсынӕн кӕй сразы стут, уый. Цӕттӕ стут скъоладзаутимӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕнды мӕ махӕй зӕгъын, мӕ рарфӕ кӕнын. Махӕн нӕ райгуырӕн бӕстӕйы ис диссаджы фӕсивӕд. Мӕнӕ ис диссаджы хорз скъоладзаутӕ. Мӕ фӕнды алкӕмӕн дӕр зӕгъон ног азы хорзӕхтӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сын ног аз хуыздӕр ӕрхӕсса. Фыццагдӕр нӕ низинад, нӕ массард, ма ахуыр кӕнӕд. Стыр бузныг уын уарфӕты тыххӕй. Ерын та скъоладзаутӕн бахизут кӕд гӕнӕн ис. Уӕ бон хорз, ӕз дӕн Тедеты Милана, ӕртыккаг скъола иуӕндӕсӕм кълас. Вадим Ботазович, радзурут ма нын уӕ сабибонты тыххӕй. Фыццагдӕр дын хъуамӕ раарфӕ кӕнын, куыд мӕ кӕстӕр хойӕн. Цӕмӕй дын хорз ӕнтыстытӕ уа, уый алкӕмӕ дӕр хауы скъоладзаутӕй. Кӕддӕр ӕз ахуыр кодтон ӕртыккаг скъолайы дӕр, фӕлӕ мӕ сабийы бонтӕй райдайон. Уӕд уыдис цъус ӕндӕр рӕстӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ерын сымахӕн суавӕртӕ ис, уавӕртӕ махӕн нӕ уыдис. Фӕлӕ дӕр хъаскӕйнаг нӕ уыцы рӕстӕг. Ӕмӕ афтӕ лӕг куы райдауы мысын уыцы бонтӕ, уӕд фыццагдӕр махӕн нӕ хъуыды уыдис, цӕмӕй ну ерын скъолайы размӕ мын цы бонтӕ уыдон тыххӕй мын зын у дзурӕн. Фӕлӕ скъола йӕ бонтӕй райдауын ӕз фыццаг бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ ӕртыккӕгӕм скъоламӕ. Мӕнӕ кӕм ахуыр кӕныс ерын уыцы скъоламӕ. Уым ӕз фӕахуыр кодтон иу аз. Стӕй мӕ фыд, мӕ мад ӕндӕр ронмӕ рацыдыстӕм сӕрынмӕ. Ерын Шанхай кӕй хонынц, уыцы районмӕ. Мӕ рахызтӕн дыууадӕсӕм скъоламӕ. Стӕй скъола та фӕдӕн фӕнджӕм скъола. Ӕртӕ скъола раивтон. Сӕ иу фӕдӕн фӕнджӕм скъола. Фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын ӕви мӕ мын алы скъолайы дӕр мӕнӕн уыдис кӕй ӕрхъуыды кӕнон, уыцы ахуыргӕнджытӕ. Махӕн ивӕды фӕсивӕд уыдысты сӕ хъуыдытӕ ӕрмӕстдӕр ахуырырдӕм, спортырдӕм. Тынг бирӕ нӕ ӕмкъласонтӕ сыдысты музыкӕйы хаххыл дӕр, аивады хаххыл дӕр. Ӕмӕ уынӕй зӕгъджынӕн ӕмӕ-иу куы фӕд кодтам, скъолатӕ куы фӕд кодтам, уӕд тынг бирӕтӕ махӕй ацыдысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонтӕм. Фӕлӕ ма тынг бирӕтӕ сӕхи равдыстой, куыд ӕз загътон, афтӕ спорты хаххыл, аивады хаххыл. Мӕ уый хорз у. Мӕ ирын дӕр, ӕз алы фарстӕн дӕр куы дӕттон жапп, уӕд ма-иу сымахӕн журджынӕн арфӕйы ныхӕстӕ дӕр. Уымӕй хуыздӕр ницы ис ӕмӕ Ирыстоны хъӕбул кӕсы, ахуыр кӕны, ахуыр дӕр хъӕуы, фыццагдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мастӕй хъуамӕ ӕппӕт дӕр араза, цӕмӕй аивады дӕр ын уа ӕнтыстытӕ, спорты хаххыл дӕр. Ӕмӕ уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Денис сагӕй дӕр йӕ хъуыддӕгтӕ сӕвзӕрсты бирӕ хуыздӕр, мӕ бирӕ рӕвдздӕр, афтӕ зӕгъӕм. Мӕ сабийы бонтӕй афтӕ разуринаг бирӕ стӕртӕ ис. Фыццагдӕр нӕ чи хъомыл кодта ивӕды рӕстӕджы хӕудонӕн бузныгы ныхӕстӕ мӕ фӕнды зӕгъын, уый тыххӕй мӕ ерыны рӕстӕджы хъыгагӕн скъолаты нӕлгоймаг цъус сты. Ӕмӕ уӕд та мах рӕстӕджы нӕлгоймӕгтӕ уыдысты бирӕ. Ӕмӕ-иу сылгоймӕгтимӕ куыд ахуыргӕнджытӕ, куыд хъомылгӕнджытӕ дӕттой махӕн тынг стыр ӕххуыс. Уыдысты мӕнӕн тынг стыр пайда дӕр дӕттой. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын ӕви ӕмӕ ӕгъдау дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕг йӕхи куыд хъуамӕ дара, стӕй ма ӕви дӕр ӕмӕ мах рӕстӕджы алы взонг лӕппу зӕбугыл хӕсын зыдта. Алы взонг лӕппу йӕ нӕ бон уыдис мӕ. Афтӕ хуымӕтӕг куысттӕ чи сты, хӕдзары хуымӕтӕг куысттӕ, уыдон иуылдӕр аразы. Кӕмдӕр, эды загъдау, уӕззау куыст дӕр-иу бакодтам, уый тыххӕй ӕмӕ дӕ фыд рӕстӕгыл нӕй хӕдзары, кӕмдӕр йӕ куысты хъуыддӕгты фӕдыл, кӕмдӕр ӕндӕр хъуыддӕгты фӕдыл. Уӕд хъуамӕ мады фарсмӕ, хойы фарсмӕ хъуамӕ ӕрбалӕууа, кӕстӕр лӕппу кӕсы хъуымӕстӕр куыстытӕ, хӕдзары куыстытӕ йӕхимӕ райса. Мӕ куы нӕ зоной зӕбугыл хӕссын, куы нӕ зоной хуымӕтӕг хъуыддӕгтӕ аразын, хӕдзары хъуыддӕгтӕ, уӕд бирӕ фӕзындӕр уыдзӕнис модӕн дӕр, хотӕн дӕр. Мӕ уый тыххӕй махӕн нӕ хъомылгӕнджытӕ усырдӕм дӕр нӕ хъуыдытӕ здӕхтой, цӕмӕй нӕлгоймаг, сомбоны нӕлгоймаг гыццылӕй ахуыр кӕна ӕмӕ хӕдзармӕ пайда хӕсса. Фӕлӕ ахуырдӕм дӕр мах уыдыстӕм, уый тыххӕй мӕ йӕ зыдтам, куы нӕ сахуыр кӕной, уӕд дын сӕрды мидӕг зындӕр уыдзӕнис дӕ фӕндаг ссарын. Ӕмӕ нӕ бон куыд уыдис, афтӕ ахуыр кодтам. Ӕмӕ нӕ зӕгъджынӕн нӕ къласонтӕй сердӕгӕй фылдӕр ацыдысты мӕ сӕхи зондӕй бахаудысты. Советон хицауады кӕмдӕриддӕр уыдис хуыздӕр институттӕ ӕмӕ университеттӕ уырдӕм. Тынг бирӕ баст сты нӕхи институтмӕ, нӕхи университетмӕ. Мӕ ӕви ӕмӕ Ирӕн иуылдӕр сты размӕзыд ӕмӕ мӕнӕн куыд сем къласон, куыд сембал, афтӕ фембӕлд хъуыддаг ӕхсызгон семӕ фембӕлын, семӕ аныхӕстӕ кӕнын, кӕмдӕр нӕ хъуыдытӕ дӕр фӕкӕнӕм нӕ кӕрӕдзийӕн. Иу ныхас семӕ фӕнды зӕгъын ӕви ӕмӕ ӕз амондджын дӕн, кӕй райгуырдтӕн Хуссар Ирыстоны, ӕз дӕн амондджын, кӕй фӕдӕн Хуссар Ирыстоны скъолатӕй сӕ иу. Ӕрмӕстдӕр кӕд искӕмӕ тӕхуды кӕнын абон нӕ, уӕд тӕхуды кӕнын чи фесты Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогикон институт ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет. Уыдонмӕ тӕхуды кӕнын. Уый тыххӕй мӕхӕдӕг фӕдӕн ӕндӕрон университет. Абон хорз. Галанты Сергей, ӕртыккаг скъола, фарӕстӕм кълас. Иуыл фылдӕр предмет уарзтат? Предметтӕ иуылдӕр уыдысты ахсджиаг. Ӕвӕццӕгӕн, мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕ кӕцыдӕр предмет уарзтон ӕз фылдӕр, кӕцыдӕр цъусдӕр. Куыд зӕгъон ӕз, мӕ ӕз уарзтон фылдӕр истори, мӕ цъусдӕр уарзтон мадӕлон ӕвзаг. Мӕ бон ахӕм жап раттын нӕу, уый тыххӕй мӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр, уырыссаг ӕвзаг дӕр ӕмӕ литературӕ, математикӕ дӕр, география дӕр, истори дӕр, иуылдӕр сӕ уарзтон. Фӕлӕ ахӕм фарствӕццӕгӕн хъуыдис ӕндӕрхуызон сӕвӕрын, ӕнцондӕр мын предметимӕ уыдис архайын. Ӕвӕццӕгӕн математикӕимӕ. Ӕвӕццӕгӕн кӕмдӕр физикӕимӕ, фӕлӕ фылдӕр математикӕимӕ. Ерын дӕр бирӕ аз рацыдис уыцы бонтӕй. Бирӕ азтӕ рацыдысты, ӕз куы ахуыр кодтон институты дӕр. Фӕлӕ ерын дӕр математикӕ мӕ бон у бирӕ стӕртӕ саразын, примертӕ, задачатӕ. Фӕлӕ ма уый ӕз мӕхиуыл ерын дӕр кусын, мӕ ерын дӕр ма мӕ бон куыд у, афтӕ мӕ хъус дарын, цӕмӕй мӕ ирон ӕвзагыл дӕр мӕ разӕрд, уырыссагау дӕр цӕмӕй бонӕй-бонмӕ мӕ бон уа хуыздӕрӕй-хуыздӕр журын, растӕй-растдӕр журын, иронау дӕр мӕ уырыссагау дӕр. Уый тыххӕй мӕ ӕхсӕн чи раппӕлӕд, иттӕг хорз нӕдӕр ирон ӕвзаг исчи зоны, нӕдӕр уырыссаг ӕвзаг. Фӕлӕ нӕ бон суйхъом архайӕм, цӕмӕй бонӕй-бонмӕ хуыздӕр зонӕм. Мӕнӕ бонӕй-бонмӕ хуыздӕр журӕм. Мӕ удхӕссӕг у куырой донч хӕццӕ зырд. Иронау, уырыссагау, мофтӕ дарддӕр. Мӕ тыххӕй уиол иу хъуыды, фӕлӕ математикӕйы тыххӕй уын сӕмӕ журын. Ӕцӕгӕн математикӕ чи зоны, ӕмӕ нӕмӕн хъуыддаг нӕма, стӕй математикӕ суай кӕнӕд инженер росавай. Математикӕ куы зонай, уӕд ды фӕтыхджынӕ бирӕ предметтыл. Уый тыххӕй мӕ математикӕ сӕры хъуыдытӕ ӕмбырд кӕны иуронмӕ. Ӕмӕ дӕн бирӕнчондӕр уыдзӕнис уӕд, ӕмӕ физикӕ дӕр хуыздӕр базоной, химия дӕр хуыздӕр базоной. Ӕмӕ кӕмдӕр, ӕвӕццӕгӕн, дӕ хъуыдытӕ рӕсугъддӕр жура иронау дӕр ма уырыссагау дӕр. Фӕлӕ хицӕнӕй зӕгъун мӕ мӕнӕ цыдӕр предметтӕ хуыздӕр уарздзӕнӕй. Хуыздӕр зонын уый у, фӕлӕ уарзын мӕ бон нӕ уыд ӕмӕ иуылдӕр сты предметтӕ ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ алкӕмӕн дӕр нӕ. Уӕ бон хорз! Ӕз дӕн Хъодалаты Андрей. Ӕртыккаг скъола, фарасӕм кълас. Уӕлдӕр ахуырад кӕм райстат? Дӕ фарсты тыххӕй мӕ сфӕнды зӕгъын, ӕз куыддӕр фӕдӕн фӕнджӕм скъола, афтӕ мын уыдис цалдӕр хъуыды. Мӕ скъола куы фӕдӕн, мӕ куы райстон мӕ къухмӕ аттестаты, уӕддӕр ӕнӕмӕ кӕронмӕ нӕ зыдтон, кӕдӕм цӕуын. Уый тыххӕй ӕмӕ ерын сымахӕн ӕнцондӕр у, уый тыххӕй ӕмӕ ис лимиттӕ, ис ӕндӕр фадӕттӕ, цӕмӕй чи нӕхи университетмӕ ӕрбацӕуа, чи Уырысмӕ ацӕуа, ӕндӕр рӕттӕм. Махӕн ивӕд цъус ӕндӕр уавӕртӕ уыдис. Кӕд уыдис лимиттӕ, ӕрдӕсты иу-дыууӕ лимит нӕ хъӕн, уӕд уыдис Хуссар Ирыстоны автономон областмӕ. Кӕд нӕхъӕн областӕн радтой иу-дыууӕ ӕртӕ лимит, ӕндӕр нӕ дӕттой. Ерын та тынг бирӕ ис фадӕттӕ, цӕмӕй адӕм ацӕуой дӕр ӕддӕ ахуыр кӕной. Мӕ та алкӕдӕр уыди фыццагдӕр йӕхи ныфс. Ӕмӕ дӕ дзурын, ӕз хъуыды кодтон сфӕуын, мӕ хъуыды уыдис, цӕмӕй суон психолог, мӕ хъуыды уыдис, цӕмӕй суон инженер. Мӕ уӕддӕр равзӕрстон инженеры хохыл, цӕмӕй райсон ӕз дӕсниад. Ӕмӕ равзӕрстон Харьковмӕ ацыдтӕн мӕ ивӕд хуынди Хади, Харьковский автодорожный институт. Мӕхӕй фӕдӕн ӕмӕ ма куы ахуыр кодтон, уӕд ма уыцы рӕстӕджы ӕфсады дӕр уыдтӕн. Уый тыххӕй мӕ райдыдта Афганистаны хӕст, ӕмӕ мах иууылдӕр чидӕрдӕр ахуыр кодта уӕлдӕр ахуыргӕндӕтты уым алкӕдӕр нӕ кодтой ӕфсадмӕ. Ӕмӕ дыууӕ азы фӕдӕн ӕфсады, фыццаг курс куыддӕр сӕхгӕдтон институты, афтӕ дыууӕ азы фӕдӕн ӕфсады, мӕ та фӕстӕмӕ рыздӕхтӕн ӕмӕ ахуыр адарддӕр кодтон. Ӕмӕ йӕ фӕдӕн ӕвзӕр нӕ ахуыр кодтон, уыдтӕн маджы комсорг дӕр. Ӕмӕ хордӕм рыздӕхтӕн 1989 азы. Куы йӕ фӕдӕн институт ӕвӕд. Мӕ хурдӕбон дӕр загътон, кӕд искӕмӕ тӕхуды кӕнын, уӕд тӕхуды кӕнын чи фесты Хуссар Ирыстоны паддзахадон институтмӕ, паддзахадон университет. Мӕ, мӕ фӕнды хӕви зӕгъын, мӕ кӕм фӕндӕр, нӕ чи фӕндӕр ма уыдаид. Евӕды рӕстӕгы дӕр, Ирыны дӕр, мӕн ныфс ис, мӕ алчидӕр йӕхи равдыста фыццагдӕр куыд Ирыстоны патриот. Мӕ афтӕ ӕз дӕр зӕгъджынӕн, мӕ чидӕртӕ мӕ ахуыр кодта Харьковы. Алчидӕр ӕй зыдта, уым уыдысты Болгарийӕ, уыдысты Польшӕйӕ, уыдысты Германийӕ, уыдысты арабтӕй дӕр, сӕ хицауадтӕй дӕр, уыдысты тынг бирӕ алы рӕттӕй дӕр. Мӕ кӕй зӕгъын нӕ хъӕуы, уыдысты советон хицауадӕй дӕр, чи кӕсай, чи кӕсай. Мӕ иуылдӕр мемӕ чи ахуыр кодта, иумӕ алчидӕр зыдта, ис Хуссар Ирыстон, ис диссаджы Хуссар Ирыстоны адӕм. Мудхӕммӕ цӕныз уыцы ныхӕстӕ кодтон, куыд диссаг у махӕн нӕ райгуырӕн бӕстӕ, ӕмӕ алкӕй дӕр хуыдтон, цӕмӕй исчи ӕрцӕуа, кӕй зӕгъын ӕй, йӕхи ӕстӕй фена, мах адӕм куыд цӕрынц, мӕ сӕрон цӕрынц, мӕ нӕм цы хорздзинӕдтӕ ис ӕви. Фӕлӕ ма иу хатт дзурын, инженер дӕн ӕмӕ нӕ фӕсмон кӕнын, кӕй райстон инженеры дӕсниад. Ӕз дӕн Бестауты Светлана, дӕсӕм скъолайы дӕсӕм къласы ахуыркӕнинаг. Ӕмӕ мӕм ахӕм фарст ис. Ахуыры рӕстӕджы нысӕнттӕн цы бынат уыд? Скъолайы дӕр ӕмӕ институты дӕр мӕ хъус дардтон ӕз ахуырмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕй зонгӕ дӕр бакӕнон исты ӕмӕ цӕмӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аттестаты дӕр ӕртӕтӕ ма уа. Дипломы дӕр ӕртӕтӕ ма уа. Мӕ фыццагдӕр уыцы ныхас ӕз радтон йӕ рӕстӕджы мӕ ныййарӕгӕн. Мӕ уыцы ныхас сӕххӕст кодтон. Фӕлӕ мын нӕ уыдис мӕнӕн ахӕм хъуыды, мӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ фӕуон скъола кӕнӕд институт иттӕг хорз ӕнтыстытимӕ. Сӕйраг уый нӕу, сӕйраг уый у, мӕ цӕмӕй бӕсӕры баззайой хӕусы предметтӕн сӕ хуылфы ис, соппы ис, ӕви мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ уым тавзӕрӕн ис, исчи уӕ куы райса майдан, исчи уӕ куы райса майдан дӕр мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕр ӕнтыстытӕ, кой иттӕг хорз ӕнтыстытӕ. Уым дӕр ӕвзӕрӕн ис ис. Фӕлӕ фыццаг уый хъуамӕ уӕ хъуыдыты, фыццаг уӕ хъуыдыты хъуамӕ цӕмӕй ахуыр куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕнат ӕмӕ цӕмӕй скъолайӕ рахӕссат сас хуыздӕр уаз фылдӕр зонындзинӕдтӕ. Ӕз дӕн Чилӕхсаты Вадим, фыццаг скъола иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг. Сымахмӕ гӕсгӕ 10-15 азы фӕстӕ цы професситӕ уыдысты иууыл ахсджиаг ӕмӕ хистӕр къласӕн та сӕ хъус сӕм ӕрдарой хуыздӕр? 15 азы фӕстӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ерын дӕр афтӕ, мӕ йӕ дӕр афтӕ уыдзӕнис. Мӕ ирон ӕвзаг, мӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй кадджындӕр Бынат нӕ уыдзӕнис никуы. Афтӕмӕй уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг дӕр уыдзӕнис кадджын бынаты, ерын дӕр афтӕ у, мӕ йӕ дӕр уыдзӕнис афтӕ. Мӕн куы фӕрсай, уӕд мӕнӕн чи зӕгъа, мӕн мӕ сӕ ахуыр кӕнынмӕ нӕ университетмӕ, мӕ фӕнды цӕмӕй сомбоны суа ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, кӕнӕ та уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, уыдоны джысты мӕнӕн ӕндӕр бынаты. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы дӕсныйад дӕр хорз у, фӕлӕ мӕ фыццаг бынат сты хӕвсы дыууӕ дӕсныйад. Ерын кӕмӕндӕр йӕ хъуыды афтӕ у, ӕмӕ цӕмӕй фылдӕр ӕхца бакуса ӕмӕ агурын ахӕм дӕсныйӕдтӕ, цӕмӕй йын сомбон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцондӕр ӕхца бакусын. Ууыл дӕр хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыды кӕнын дӕр ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ фыццагдӕр хъуыды кӕнут хъӕуыл дӕр, цӕмӕй размӕ зыдуат алырдыгӕй дӕр. Ерын махмӕ ис кусджытӕ, кӕдоныл сӕвы, кӕуыл стайас, кӕуыл фылдӕр, кӕуыл цъусдӕр. Мӕ сты тынг кадджын адӕм. Мӕ сӕ фылдӕр сты, мӕн кӕй кой кӕнын хӕви, сӕ фылдӕр сты, чи амоны. Махӕн нӕ студенттӕн ирон ӕвзаг, ирон литературӕ, уырыссаг ӕвзаг, уырыссаг литературӕ, уыдон сты Гацыр Плиты, Зарбег Жабиты, Уыдон сты Илья Хугаты. Ӕмӕ уынӕсӕмӕ журын. Афтӕ сӕм лӕг куы кӕсы, уӕд сӕм лӕг кӕны тӕхуды, уый тыххӕй ӕмӕ сын уыдонӕн цы кад ис нӕ республикӕйы раздӕр нӕ Хуссар Ирыстоны автономон областы ахӕм кадмӕ мах хъавын ӕмӕ сӕвын сӕвын. Фӕлӕ мын дысы фарст радтай, уыцы фарст моз ӕндӕрхуызондӕр зӕгъджынӕн. Кӕд дын уыцы ӕнтыстӕ исы математикӕ, физикӕйӕ, кӕдӕччегӕн ӕвзӕр нӕ уыдзӕнис, цӕмӕй программист дӕр суой, ӕвзӕр нӕ уыдзӕнис, цӕмӕй инженер дӕр суой, тыххӕй ӕмӕ алы дӕсниад дӕр сты махӕн хъӕугӕ дӕсниӕдтӕ нӕ республикӕйы. Мӕ ма афтӕмӕй исчи уӕ куы рацӕуа дохтыр, уым дӕр хорздзыдтӕм ӕвзӕрӕн ницы ис. Бирӕ сты ахӕм дӕсниӕдтӕ, кӕдонӕн сӕ тых никуы асӕтджын ис. 15 азы фӕстӕ дӕр уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Адӕм сӕ фӕрсдзысты ӕмӕ 10 азы фӕстӕ дӕр, 5 азы фӕстӕ дӕр, чи зоны, сом дӕр, чи зоны, иннӕ бон дӕр. Куыддӕр афтӕ. Гӕбӕроты Диана, фыццӕгӕм скъола иуӕндӕсӕм кълас. Ахуырмӕ цы фӕсивӕд ацӕуы Уӕрӕсемӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ кӕй нал фӕфӕнды здӕхын, уыдонӕн цы уынаффӕ раттиккат, цӕмӕй здӕхой фӕстӕмӕ? Зын фарст у. Уый ӕмӕ, хъыгагӕн, фӕсивӕдӕй сӕ иу хай асӕмбайда Уырысмӕ, цӕмӕй уым фӕуахуыр, ахуыр мӕстӕй уым баззайа. Йӕ хъуыды вӕййы афтӕ. Йӕ райдианы дӕр. Фӕлӕ ис ахӕм фӕсивӕд, кӕдоны та фӕндын байдаа фӕстӕмӕ рыздӕхын. Мӕн фӕнды зӕгъын мӕны сӕ дыккаг хайы тыххӕй, кӕдоны фӕнды фӕстӕмӕ рыздӕхын. Уыдонӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуы алы фадат дӕр саразын, цӕмӕй сын хам уа куысты бынӕттӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ уыцы фӕсивӕдӕй чи рыздӕхы, уыдоны нӕ фӕндын байдауы, цӕмӕй бынӕй уӕлӕмӕ байдауой рӕзын. Мӕ цӕвиппайдӕй хъӕуы стыр бынӕттӕ. Мӕ уый дӕр раст нӕу. Ды кӕд фӕдӕ мӕ райстай дӕсниад, инженеры дӕсниад, уӕд ма бакусай хуымӕтӕг инженерӕй. Стӕй кӕддӕр суыдзынӕ сӕйраг инженер, стӕй кӕддӕр суыдзынӕ заводы хистӕр. Фӕлӕ виппайдӕ куы бафӕнда заводы хистӕр, цӕмӕй суайы, уый раст хъуыды нӕу. Мӕ ахӕмтӕ дӕр ис нӕ фӕсивӕдӕй, кӕдоны виппайдӕ фӕнды, цӕмӕй ӕрбадой ахӕм бынӕттӕ, кӕдоны сты хистӕрты бынӕттӕ. Уымӕ та хъӕуы ссӕуын. Ӕмӕ мын ӕрдӕбон цы фарст радта нӕ хӕстӕр ӕфсымӕр, уый тыххӕй мӕ фӕнды бафтауын хӕуинӕимӕ махмӕ азӕй азмӕ нӕ фӕсивӕдӕй цъусӕй цъусдӕр фӕнды, цӕмӕй суа ахуыргонд. Мӕ спортсментӕ хъӕуы махмӕ тынг бирӕ ис. Олимпион чемпионтӕ махмӕ тынг бирӕ ис. Дунейы чемпионтӕ, Европӕйы чемпионтӕ. Фӕлӕ нӕм хъуамӕ уыдонӕй фылдӕр та уа ахуыргӕндтӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ махӕн нӕ республикӕйы, махӕн нӕ нацийы куы нӕ уой ахуыргӕндтӕ бирӕ, уӕд мах сомбон, ӕвӕццӕгӕн, нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн хорзӕй ницы ныууадздзыстӕм. Куыддӕр афтӕ. Бузныг. Кокойты Зӕринӕ фыццӕгӕм скъола иуӕндӕсӕм кълас. Нӕ университеты иууыл престижондӕр факультетыл нымад кӕцы у? Азӕй-азмӕ махмӕ ссӕуынц фылдӕрӕй-фылдӕр фӕсивӕд, цӕмӕй махмӕ фӕуой сӕ ахуыр. Уый дын ӕз дзурын комкоммӕ. Мӕ дын усы хъуыдымӕ гӕсгӕ зӕджан афтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ппӕты фылдӕр нӕм ссӕуынц, цӕмӕй суой юристтӕ. Ппӕты фылдӕр. Дыккаг бынаты нӕм сты, уыдон кӕй фӕнды, цӕмӕй суой экономисттӕ. Фӕлӕ нӕм азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр ссӕуынц адӕм, кӕдоны фӕнды, цӕмӕй нӕм суой фӕсивӕд, цӕмӕй нӕм суой математиктӕ, программисттӕ, историктӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, кӕй фӕнды райсын ахӕм диссаджы дӕсниад, кӕсы тыххӕй ӕз абон дӕргъы журын ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг ӕмӕ уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, уыдонӕн сӕ нымӕц нӕ фылдӕр кӕны, хъыгагӕн. Цъусдӕр дӕр нӕ кӕны, мӕ фылдӕр дӕр нӕ кӕны. Мӕ ӕз куыд ректор, афтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ бон нӕ мӕ сыхгӕрон дувӕрттӕ, кӕй фӕнды, цӕмӕй суа юрист уыцы фӕсивӕды раз. Фӕлӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕм азӕй-азмӕ цӕуой фылдӕр фӕсивӕд, кӕдоны фӕнды ахуыр кӕнын ирон ӕвзагмӕ литературӕмӕ, уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕ. Уый тыххӕй мӕ уыцы дыууӕ дӕсниады сты махӕн ӕппӕты сӕйрагдӕр дӕсниӕдтӕ. Фӕлӕ дын ӕз загътон, афтӕ ӕппӕты фылдӕр нӕм ссӕуынц, цӕмӕй райсой юристы дӕсниад ӕмӕ экономисты дӕсниад. Фӕлӕ мӕ хъуыдытӕ дӕр мын бамбӕрстат. Ис махмӕ тынг бирӕ дӕсниӕдтӕ, кӕдон фӕрсынчерын махмӕ чи фӕвӕййы, мӕ чи райсын бодта юристы диплом, уый, хъыгагӕн, алы хатт куыст не ссары, удхӕмӕсты бирӕ. Сӕ нымӕц. Фӕлӕ нӕм чи ахуыр кӕны, цӕмӕй уа, ну, куыд дын ӕй зӕгъон, допустим, ну, цӕмӕй суа программисты, уый ӕртыккаг курсы йӕ куысты ссарын байдыдта. Мах махуыр кӕны ӕртыккаг курсы мӕн куыст ис. Гъер мӕ фӕнды зӕгъын журналистикӕйы тыххӕй дӕр. Мӕнӕ уын сӕ ранымайджӕн цӕуыл кӕйдӕр зоны. Мӕн Антон бады, бакӕсут мӕм. Мӕ Антон фӕсис махмӕ журналистикӕ. Мӕнӕ мӕ раскон-баскон кӕнынц алырдыгӕй дӕр, цӕмӕй кусынмӕ йӕ хонынц иу ранмӕ дӕр, иннӕ ранмӕ дӕр. Мӕ Антонӕн йӕ бон у мӕ цӕмӕй уа оператор дӕр, Антонӕн йӕ бон у мӕ цӕмӕй араза видеомонтаж дӕр, йӕ бон у мӕ ма ноджы бирӕ хъуыддӕгтӕ дӕр йӕхимӕ райса, фӕлӕ уый тыххӕй ӕмӕ йӕ рӕстӕджы равзӕрста журналистикӕйы дӕсниад ай тыххӕй. Афтӕ бирӕ сты, тынг бирӕ сты, кӕдон ӕмӕ бон у мӕ сӕ кой кӕнон райсоммӕ дӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ махмӕ нӕма вӕййынц студенттӕ, афтӕмӕй куыст ссарынц. Мӕуи, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, езӕг кӕмӕй журын ис ӕмӕ бамбарай. Кӕд нӕм ӕппӕты фылдӕр фӕсивӕд ссӕуынц, цӕмӕй суой юристы, уӕд куыст та ӕнцонӕй ссарынц иннӕтӕ, кӕдон сысты махмӕ журналисттӕ, кӕдон махмӕ сысты программисттӕ, математиктӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Бязырты Владислав фыццаг скъолайы ӕндӕсӕм кълас. Уыимӕ чи ахуыр кодта, кӕнӕ уе ввахс адӕм арӕх бауынаффӕ кӕнынц, тынг эффективон ӕмӕ ахсджиагӕй кӕй кусут, уый, цӕимӕ баст уый ӕмӕ цӕй мидӕг ис ацы сусӕгдзинад? Фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, ӕви ӕз интервьютӕ радтон тынг бирӕ абоны онг. Ӕмӕ никуы уыдис афтӕ, ӕмӕ ӕз интервьюмӕ мӕ мӕ чи бадын байдо, мӕ интервью кӕмӕн дӕттын байдон, сӕмӕ мын радтой рагашо фарстытӕ. Никуы хъуыды кӕны зӕгъын, удхӕ мӕ алы фарст дӕр дын хъуамӕ нӕнхъӕлӕджы фарст. Фӕлӕ ашы фарстмӕ та зӕгъӕл мӕ кастӕн сӕ хызы мидӕг. Удхӕ мӕ алы кусӕг, фӕнды ахуыргӕнӕг уой, фӕнды ректор университеты, фӕнды инженер уой, дохтыр уой, алкӕмӕн дӕр хъуамӕ уон тесттӕ. Куы нӕ дын уон тестытӕ, уӕд хъуамӕ дӕ бынаты ибон дӕр мауал баззайай. Мӕ хъуамӕ дын кӕнӕ дын дӕр куыстмӕ рахизай, кӕд та дӕ куыст ныввазай. Мӕн фӕнды зӕгъын ӕви ӕз куы рыздӕхтӕн Харьковӕй, уӕд ӕрбастӕн кусынмӕ Хуссар Иристоны паддзахадон педагогикон институтмӕ ахуыргӕнӕгӕй. Йӕ ӕвзонг лӕппу уыдтӕн ӕмӕ уӕдӕй абоны онг ӕз кусын, куыстон ӕмӕ кусын ахуыргӕнӕгӕй. Ӕмӕ мын ӕртындӕсӕм аз дӕн ӕз ректор, ӕмӕ дын ӕз аджан афтӕ, ис нын ӕнтыстытӕ, фӕлӕ уыдон ме нтыстытӕ не сты, уыдон сты махӕн нӕ къорды ӕнтыстытӕ, уыдон сты махӕн не мкусджыты ӕнтыстытӕ. Ӕмӕ мӕнӕн мӕ фарсмӕ, мӕ Стаса фарсмӕ мах афтӕ имӕ куы нӕ кӕнӕм размӕ нӕ университет, уӕд махӕн никӕмӕн ницы расайджын ис. Фӕлӕ ӕнтыстытӕ нын бирӕ ис. Уыдоны тыххӕй мӕ бон у журын, фӕлӕ журджынӕн тынг бирӕ. Уый тыххӕй мӕ фыццагдӕр ӕви ӕмӕ мах сарӕзтам абон ахӕм фадат нӕ кӕстӕртӕн, мӕ ахӕм уавӕртӕ, кӕдон нӕ уыдысты никуы. Нӕ институты, никуы нӕ университеты. Алщытӕккӕ нӕ студенттӕн ис алы уавӕр дӕр, цӕмӕй ахуыр кӕной мӕ размӕ цӕуой. Уый дын диссаджы уавӕртӕ. Ирын нын кӕд федтат нӕ аудиторитӕ, кӕд нын федтат нӕ тыхтӕ, ӕз хуызы журын. Уый дын хъармдзинад зымӕгы. Уый дын ӕппӕт дӕр, цӕмӕй дӕ бон ӕмӕ ахуыр кӕной ноджы хорз ӕнтыстытимӕ алы предмет дӕр. Уый дын компьютерон класстӕ, уый дын спортивон залтӕ. Мах мӕйы цастӕккӕ авд спортивон секци, кӕдон сты ӕрмӕстдӕр студенттӕн, хӕусы спортивон секцитӕ. Уый дын баскетболӕй, уый дын волейболӕй, уый дын теннисӕй, афтӕ дарддӕр. Ис нӕм дыууӕ аивадон къорд, кафыны къорд дӕр ӕмӕ сӕгъдымӕ зарыны инструменттӕ дӕр нӕм ис, мӕ уыщырдӕм дӕр чи у арӕхстджын, уыдонӕн дӕр сӕ бон у мӕ сӕмӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, заргӕ дӕр кӕной, кафгӕ дӕр кӕной ӕмӕ инструментыл кӕной сӕгъгӕ дӕр. Афтӕмӕй нӕм ис ноджы ӕндӕр уавӕртӕ дӕр ӕмӕ нӕ сӕты хӕжурын ахуыр дӕр хъӕуы, наука дӕр нӕм у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ бынаты, фӕлӕ ма уый ис алы уавӕр дӕр студенттӕн, цӕмӕй размӕ цӕуой ӕмӕ цына алырдӕм дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, интерес. Цӕмӕй ректоры куыст ӕнтыстджындӕр уа, уый тыххӕн цы миниуӕг хъӕуы? Фыццагдӕр хъуамӕ дӕ бон куыд у, афтӕ кусай ма архайай, хъуамӕ дӕхицӕн тӕригъӕд ма кӕнай. Ӕз алы райсом дӕр кӕдӕй фӕхатт уыд ӕртыккаг скъола дӕр нӕм ӕввахс у, хӕстӕг у. Алы райсом ӕз ӕмбӕлын мӕ кусджытыл, мӕ студенттыл ӕддейӕ лӕугӕйӕ. Ӕмӕ сын бон хорз зӕгъын байдайон. Ӕмӕ уый вӕййын байдайа хорз фадат мӕнӕн дӕр, цӕмӕй цӕуыл фӕрстӕ кӕнон, кӕмдӕр мӕхи дӕр афӕрсынч. Ӕмӕ цӕ исты фарста куы вӕййын байдайа, уӕд сӕ иуӕй фарста ӕз уым дӕр аскъуыддзаг кӕнын. Ӕмӕ иуӕд райдайа мӕ куыст, ӕмӕ стӕй мидӕмӕ куы рбахизын, уӕд хъуыды кӕнын байдайон ӕрмӕстдӕр, кӕм ма нын ис Хъӕнджинад кӕсыйы хъӕуы сых кӕнын, кӕсыйы хъӕуы кӕсыл хъӕуы бакусын. Мӕ тынг бирӕ проекттӕ, кӕдоныл мах бакуыстам, мӕ сӕ сыхгӕдтам. Мӕ тынг бирӕ проекттӕ, кӕдоныл мах хӕстӕгӕ дӕр кусӕм. Кӕд федтат нӕ музейон комплекс, уыцы музейон комплекс мах сарӕзтам нӕхи тыхтӕй. Ӕмӕ нӕм адӕм ӕрбахастой сӕ фӕллой. Ӕмӕ уыцы фӕллой сты диссаджы фӕллой. Федтат сӕ иуылдӕр. Ӕмӕ нӕм адӕм куы ӕрбацӕуынц, кӕд уын уыцы музей сӕм кӕсы цымыдис йӕ фенын, уӕд дисы бахауынц. Уый тыххӕй мӕ алы университеты ахӕм музей нӕй, алы хицауады ахӕм музей нӕй. Дарддӕр афтӕ нӕм чи ӕрбацӕуы, уыдон дисы бахауынц, куы аныхас кӕныс нӕ студенттимӕ. Сисӕм общежитие, утхӕмӕ нӕм ис студенттӕ, кӕдон нӕм сӕвынч хъӕутӕй, ис нӕм студенттӕ, кӕдон нӕм сӕвынч ӕндӕр рӕттӕй, Зӕуджыхъӕуӕй, Уырысӕй. Национал кӕмӕн дӕр мах саразӕм уавӕр, цӕмӕй кӕм сӕрын чусы бынаты уа алцыдӕр, цӕмӕй сын ӕнцон уа уым дӕр сӕрын. Ис нӕм мӕнӕ кӕм хӕрӕндон дӕр нӕм ис, диссаджы хӕрӕндон, кӕм асланӕй ис гӕнӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕй бацӕуа адӕймагмӕ, гыццыл йӕхимӕ ӕркӕса уыцы хъуыддӕгтӕ дӕр. Уым дӕр уыдыстут, сымах федтат ӕй. Иу ныхасӕй, хистӕрӕн йӕ хӕс у, цӕмӕй сараза ӕппӕт уавӕртӕ дӕр йӕ кусджытӕн, йӕ студенттӕн, цӕмӕй стӕй зӕрдӕхудт ма баззайа, ма дӕр кусджыты раз, ма дӕр студентты раз. Ну, афтӕ иу ныхасӕй. Абон хорз, ӕз дӕн Табуты Денис, ӕртыккаг скъолайы фарӕстӕм къласы ахуыргӕнинаг. Нӕ университеты рауагъдонтӕ ныртӕккӕ исчи лекторӕй кусы. Афтӕ сыл лӕг куы рацӕуа, уӕд чидӕриддӕр фесты Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институт, чидӕриддӕр фесты паддзахадон хицауады университет. Тынг бирӕтӕ сӕ размӕсыд равдыстой уыцы хуызӕй журын ӕмӕ тынг бирӕ баззадысты хам кусгӕйӕ. Чи ахуыргӕнӕгӕй, лекторӕй, чи лаборантӕй, чи методистӕй. Тынг бирӕ сты уыдон. Мӕсӕллӕг райдон нымайын, уый уӕд сӕ нымӕц у тынг бирӕ. Фӕлӕ ма уый йеддӕмӕ фӕнды зӕгъын дӕ фарстӕн, ӕви ӕмӕ чи фесты махӕн нӕ институтмӕ, нӕ университет, уыдонӕй тынг бирӕ сысты махӕн нӕ Ӕндӕр-мӕндӕр бынӕтты къухтӕ-даруджытӕ. Мӕн цы фӕнды зӕгъын, сисӕм нӕ президенты. Уый дын Кокойты лӕппу, Эдуард Джабейы фырт. Уый дын Гаглойты лӕппу, Алан Эдуарды фырт. Уый дын Тыбылты лӕппу, Леонид Харитоны фырт. Уыдон фесты махӕн чи Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогикон институт, чи та нӕ университет. Афтӕ ма цыллӕг афтӕ куы разила, чи министры бынаты ис астӕккӕ, чи ӕндӕр-мӕндӕр бынӕтты, фӕлӕ сӕ фылдӕр фесты махӕн нӕ институт, махӕн нӕ университет. Уый дӕр сӕмӕй зоной. Мӕ уыцы хъуыддаджы мидӕг нӕй гӕнӕн зӕгъын, мӕ мӕнӕ ды куы фӕуай уырыс, ды куы фӕуай ӕндӕр ран, уӕддӕр ис фылдӕр фадат, цӕмӕй уӕлдӕр схизай дӕ сӕрды мидӕг. Уӕлдӕр бынатмӕ афтӕ нӕу. Тынг бирӕ. Кӕдон фесты махӕн нӕ институт, нӕ университетмӕ, астӕк мӕ куыстой раздӕр дӕр, мерин дӕр кусын, ӕндӕр мӕн дӕр хорз бынат, афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ ма иу хатт журын, сӕ махмӕ чи фесты, уыдонӕй тынг бирӕ ам баззадысты кусгӕйӕ. Джиоты Милан ӕртыккаг скъолайы ахуыргӕнинаг, иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг. Ирыстоны фӕсивӕдӕй бирӕтӕ уӕлдӕр ахуырад райсынӕн нӕхи университет кӕй нӕ райсынц, уымӕ цы цӕстӕй кӕсут? Фӕнды мӕ зӕгъын, нӕй мӕ уыдон бирӕ не сты. Иу хатт мӕ загътон, рдӕмон дӕр загътон, азӕй-азмӕ махмӕ сӕнч фылдӕрӕй-фылдӕр фӕсивӕд. Ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр рӕттӕй дӕр. Зӕуджыхъӕуӕй дӕр, Сӕгат Ирӕй дӕр, Сӕгат Кавказӕй дӕр, Уырысӕй дӕр, Абхазӕй дӕр, фылдӕрӕй-фылдӕр сымахӕй хатгӕ дӕр нӕ кӕнут, цас бирӕ адӕм нӕм гуылф кӕнынц ардӕм нӕ университетмӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ды цы фарст радта, уыцы фарст у уыцы фарст раст фарст нӕ у тыххӕй ӕмӕ азӕй-азмӕ цъусӕй-цъусдӕр адӕм сӕуынц ӕддӕмӕ. Махмӕ та сӕнч фылдӕрӕй-фылдӕр. Мӕ бирӕ не сты уыдонӕн сӕ нымӕц. Мӕнӕ журын, мӕнӕ махмӕ чи ахуыр кӕны ерын, махмӕ чи фӕсис, мӕнӕ раджы. Уыдон рӕзты рауайӕд сӕ иуӕй-иутӕ, кӕдон фестын дӕр ран. Ӕз уынӕ журын, мӕнӕ махмӕ мӕнӕ афтӕ лӕг кӕй куы кӕн афтӕ виппайдӕй. Дудойты донна, кӕд ӕй исчи зоны. Махмӕ у ахуыр кӕны фӕндзӕм курсы у мӕ у стъалы. Мӕ тынг бирӕтӕ фесты чи Мӕскуыйы, чи ӕндӕр рӕтты, нӕ мӕ зонгӕ рынчи кӕны ам республикӕйы. Хорз хъӕбултӕ сты, хорз сывӕллӕттӕ сты, фӕлӕ нӕ журын махӕн нӕ университет ахуыр кӕны, уыдон сты ӕппӕты хуыздӕр. Ӕнтыстӕй журын ӕндӕр хуыздӕр ӕвзӕр нӕ хъӕуы журын уыцы ныхӕстӕ. Фӕлӕ се нтыстытӕм журын уыцы хуызы. Ӕмӕ ма ноджы фарст ис университеты кусджытӕ ӕмӕ студенттӕн социалон ӕгъдауӕй куыд ӕххуыс кӕнут? Иу ныхас ӕмӕ фӕнды зӕгъын ӕви мӕ ерын сын суавӕртӕ ис уыцы хъуыды ӕз загътон, уый хотмӕ зӕгъджынӕн уыцы хъуыды. Хъуыддаги мидӕг ис мӕ кӕй зӕгъын нӕ хъӕуы, исынч хуымӕтӕг стипенди. Уый ӕнтысттӕ кӕмӕн сты, хорзы уыдон. Ис нӕм иттӕг хорз ӕнтысттӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн уӕлдӕр стипенди. Фӕлӕ ма нӕм ис ахӕм стипендитӕ, кӕдон мах хонӕм президенты стипенди, Таймураз Болоты Таймуразы стипенди, нӕ банкы стипенди, ноджы ма ис фонд Мир Мост-Осетия хонынч уый стипендия. Мӕ Сӕмӕ хотатмӕ зонад Таймураз Болоевы стипенди у 15 мин мӕй. Президенты стипенди у 7 мин мӕй. Банкы стипенди у 5 мин мӕй. Мӕ Мир Мост Осетии стипенди дӕр у 5 мин мӕй. Мӕ сӕнымӕ шу тынг бирӕ. Президенты стипендия нӕм ис 14 стипенди. Кӕдон исынч ӕвдгай минтӕ алы мӕй дӕр. Мӕдинӕ тыххӕй ма ма уидтия ма исынч сӕуавӕр зындӕр кӕмӕн уыцы студенттӕй бирӕтӕ исынч социалон стипенди. Ма ма уидтия сын мах ӕххуыс кӕнӕм алы хуызы дӕр. Ерын афтӕ вӕйын байдом нӕ студентты курд кӕдӕмдӕр сӕвы Мӕскуымӕ, Ростовмӕ, Пятигорскмӕ, Зӕуджыхъӕумӕ. Алы хатт дӕр сӕ мах ссарӕм фӕрӕзтӕ, цӕмӕй сын бафидӕм сӕ фӕндаггӕгтӕ. Мах не мбырд кӕнӕм студенттӕй хсӕн ницы хуызы мидӕг. Ну, къорды фӕндаг ссӕуын кӕдӕмдӕр. Кафынмӕ, форуммӕ, ӕндӕр рӕттӕм ис ахӕм форумтӕ, кӕдон сты Машук, Балтийский Артек, Таврида, афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ма вӕййын байдон ӕндӕр мадзалтӕ дӕр, кӕдонмӕ сӕнч мах студенттӕ рӕвзӕй мӕнӕ уӕддӕр та мын Антоны кой дӕр скӕнын, Аринайы кой дӕр. Ахӕм къуыри нӕ вӕййын, студенттӕ куы уыдысты, мӕ сӕмӕй мах росбосо кодтой куы ӕндӕр рӕттӕм. Никуы вӕййын байдон мах, мӕ мах сын ӕмбырд кӕнӕм сӕ ӕхсӕз, цӕмӕй сӕ фӕндӕгтӕ бамбӕрзой. Уый махмӕ кӕсы худинагдзинад. Мах уыцы фӕрӕзтӕ уарӕм нӕхӕдӕг, ӕмӕ нӕ студенттӕ уыцы хъуыддӕгты мидӕг сты, алы хъуыддаджы дӕр сын вӕййын байдауы ӕххуыс уыцы хъуыддӕгты мидӕг. Ӕз дӕн Цхуырбаты Олеся, ӕртыккаг скъола иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг. Уӕ студенттӕ хорз нысӕнттыл ахуыр куы фӕвӕййынц, уӕд сын куы сыстарынӕн исты хос кӕны университет? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн ӕрдӕбон дӕр загътон, хуыздӕртӕ махӕн нӕ студенттӕй акӕнын байдайынц кусынмӕ ӕртыккаг курсӕй, цыппӕрӕм курсӕй. Уый сӕмӕй зонут. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусынмӕ чи акӕнын байдайы махӕн нӕ студентты, уый акӕнын байдайы, чи ахуыр кӕны хуыздӕр, уыдоны. Ахӕмӕ дӕр нал фӕкӕсынц, цӕмӕй фӕуой уыдон университет, афтӕмӕй та кӕнынц сӕхимӕ кусынмӕ. Фӕлӕ мастӕй махмӕ чи фӕвӕййын байдайы, университет тынг бирӕ махӕн ис тынг бирӕ ахастытӕ. Хуссар Ирыстоны нӕм сӕйттӕ ис организацитӕ уыдонӕн сӕ хистӕртимӕ. Мӕнӕн ис тынг хорз ахастытӕ алкӕимӕ дӕр. Мӕ алкӕмӕн дӕр зӕгъын байдайын, чидӕр мӕм ӕрбазурын байдайы, мӕнӕ мӕ хъӕуы, азтӕккӕ мӕ хъӕуы истори ахуыргӕнӕг скъоламӕ. Азтӕккӕ мӕ хъӕуы хорз юрист, азтӕккӕ мӕ хъӕуы программист. Мӕ сын алкӕмӕн дӕр зӕгъын байдайын, мӕнӕ сты, чи фесты иттӕг хорз, махӕн нӕ университет, мӕ уӕхӕдӕг равзарут, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ тынг бирӕ адӕм ссарынц куыст. Ӕз фидӕмӕ фӕд кӕнын скъола. Мӕн фӕнды, цӕмӕй ахуырмӕ бацӕуон нӕхи университетмӕ ирон филологиямӕ. Цы уавӕртӕ ис ӕвзонг адӕймагӕн университет фӕуыны фӕстӕ? Не зонын, дынӕм куы рбасӕд чи уыджыни фунджозы фӕстӕ хам хистӕр, куыд ректор афтӕ. Фӕлӕ дӕн ныхас дӕттын мӕ хорз куы ахуыр кӕнай, иттӕг хорз, уӕд ды дыууӕ семестры фӕстӕ исджыны стипенди ӕппӕты цъусдӕр 7000. Уый дын ӕз ныхас дӕттын дӕуӕн. Куы ахуыр кӕнай, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ ды кӕй равзӕрстай ӕстӕггӕ ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгы дӕсниад, уый тыххӕй та дӕ дӕн уӕлдай бузныг. Дӕуӕй. Куы фӕуид ахуыр, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уӕд чи фӕндӕр ма ахӕм ректор уыцы рӕстӕджы, уӕддӕр дын ӕз дзурын, кӕд дӕ бафӕнда, ды баззайдзынӕ ахӕм ахуыргӕнӕгӕй, скъолайы дӕр кусджы ахуыргӕнӕгӕй, ам дӕр нӕма ӕвзонгӕй ӕндӕр гӕнӕн нӕй, хъуамӕ скъолайы дӕр дӕхи фенын кӕнай ӕмӕ ам дӕр. Кӕд дӕ фӕнда дарддӕр ацӕуын, цӕмӕй бахъӕуай аспирантурӕмӕ, уый дӕр дын баххуыс кӕндзыстӕм. Ӕмӕ сӕйраг ӕви у, ӕмӕ цӕмӕй дӕхӕдӕг ӕй бамбарай, алы уавӕр дӕр дын кӕй сараздзыстӕм ӕви, уый тыххӕй дын хъӕбӕрӕй ныхас дӕттын. Фӕсмойнаг нӕ фӕуыдзынӕ. Бузныг. Дзӕбӕх у. Тедеты Олеся ӕртыккаг скъола иуӕндӕс къласы ахуыргӕнинаг. Бакуыста дарддӕр ма уын цы хобби ис? Хорз фарст, ацы фарст дӕр. Уый тыххӕй мӕ ӕрмӕстдӕр адӕймаг куысты хаххыл йӕ хъуыдытӕ куы уой, ӕндӕр куы ницы араза, уӕд адӕймаг бирӕ нахӕсджын ис. Ӕз мӕхӕдӕг иуӕй хатт мӕ фӕллад суазын байдайын, байхъусын хорз зарджытӕм. Мӕнӕ раджы мӕнӕ мӕ дзӕбӕх хӕлар Зассеты Мирабӕн йӕ лӕппу Максим, Зассеты Максим диссаджы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, баритон нӕу, тъенор. Ӕмӕ йын ирын райдыдтон хъусын йӕ зарджытӕм. Иуӕй хатт куы фембӕлд рӕстӕг, уӕд. Фӕлӕ музыкӕ ӕз уарзын, ӕз уарзын спорт, ӕз уарзын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕстӕг ӕрвитын ӕмбӕлттимӕ. Ӕмӕ мын уый мӕнӕн дӕтты ноджы фылдӕр тыхтӕ. Мӕ иу хатт ма зурын, йӕ иу изӕр вӕййын афтӕ мӕ ме мбӕлттимӕ кӕм хилардӕй ахъазын, кӕм афтӕ нӕуидӕр куыд къорд афтӕ сымбӕлын байдам, аныхӕстӕ кӕн, нӕ кӕрӕдзийӕн нӕ хабӕрттӕ фӕкӕнын байдам. Вӕййын байда афтӕ мӕ арӕхсӕн байдам, ӕз нӕхи театрмӕ дӕр, уый дӕр хорз у, уый дӕр лӕг йӕ фӕллад суазын байда уым. Уый тыххӕй мӕ кӕд ӕз зонут, нӕ театры дӕр астӕккӕ стъалытӕ сты, чи фесты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет хаусы кӕстӕртӕ. Кӕдон астӕккӕ сты дыууадӕсӕй. Мӕ театр, театры нӕй дӕр махмӕ уыдис тынг бирӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, артисттӕ, номзыд артисттӕ, фӕлӕ нӕ кӕстӕртӕ театры куыст ноджы фӕрӕсугъддӕр кодтой. Театры дӕр арӕх вӕййын байдайын. Ерын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ дӕр ма ис ахӕм, мӕнӕн ахӕм Фӕлладысуазӕн бынӕттӕ, кӕд кӕдон сты ӕндӕр рӕтты. Мӕ бон у мӕ зӕджы къамы дӕр ныццӕуын байдайон, уым дӕр сымбӕлын ме мбӕлттыл, мӕ хиуӕттыл, мӕ хӕстӕджытыл. Афтӕ ерын, афтӕ зӕгъынмӕ мӕнӕ иу хобийыл ныхӕсыдтӕн мӕ хӕусы хобийӕ ӕддӕмӕ нӕ хизын, афтӕ нӕу. Ихатт мӕ журын, кӕм бильярд, кӕм музыкӕмӕ байхъусын байдайон, кӕм театрмӕ ацӕуын, кӕм мӕ хиуӕттимӕ, мӕ ӕмбӕлттимӕ рӕстӕг арвитын. Ӕлборты Рианна ӕртыккаг скъола иуӕндӕсӕм къласы ахуыркӕнинаг. Цы музыкӕйы стиль уарзут фылдӕр? Стильтӕ, ӕвӕццӕгӕн, иууылдӕр сты хорз, фӕлӕ мӕнӕн цъус ӕндӕрхуызон рауадис мӕ хъуыддаг. Ӕз кӕддӕр йӕ рӕстӕджы ахуыр кодтон музыкалон скъолайы. Фӕндзӕм къласмӕ куы ссыдтӕн скъолайы, астӕуккаг скъолайы фӕндзӕм къласмӕ, уӕд бауарзтон рок кӕй хонынц, Ӕвсы стиль. Мӕ рокы фӕстӕ та бауарзтон классикӕ кӕй хонынц, уыцы стиль. Иры ахӕм стиль ӕрмӕст ӕз не мбарын, мӕнӕ ис ахӕм стильтӕ, мӕ уыдон ӕз не мбарын. Чи зоны, сымахмӕ мӕ ныхас фӕкӕса, кӕмдӕр хъыгдарут ӕмӕ фӕсивӕд уыцы стильтӕ чидӕриддӕр, ну ис ахӕмтӕ, кӕдон сӕ уарзынц, фӕлӕ сӕ ӕз нӕ уарзын. Ӕз уарзын классикӕ, рок, ӕз уарзын джаз, фӕлӕ джаз зӕм афтӕ арф нӕ хизын, уый тыххӕй мӕнӕн ӕнцондӕр у мӕ зӕрдӕмӕ, цӕмӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, загътон рок, загътон классикӕ, уый тыххӕй мӕ ис ахӕм композитортӕ, куыд, допустим, Бетховен, куыд, допустим, ну, Людвиг ван Бетховен, Йоганн Себастьян Бах, мӕсты бынтон ӕндӕр-мӕндӕр композитортӕ, алкӕмӕн дӕр сӕ ис ноджы ма йӕхи стиль. Эрен, допустим, Бах уый у афтӕ уӕззаудӕр уымӕн йӕ музыкӕ. Бетховенӕн дӕр нӕу рагмузыкӕ нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мӕнӕн цъус мӕ зӕрдӕмӕ ввахсдӕр музыкӕ у. Йӕ сонататӕ мӕнӕн тынг ссӕнч мӕ зӕрдӕмӕ. Сисӕм ахӕмтӕ, куыд Моцарт, уый цъусдӕр сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕнмӕ цъус йӕ дӕсниад кӕсы, цъус афтӕ рӕуӕгдӕр. Фӕлӕ мын ӕппӕт тынгдӕр сӕ мӕ зӕрдӕмӕ классикӕйы куы сисӕм Бетховен. Уый ӕз нымайын, куыд афтӕ тынг тыхджын композиторыл, фӕлӕ ма тынг сӕс мӕ зӕрдӕмӕ уырыссаг композитортӕ дӕр. Фӕлӕ мын ӕппӕты ӕввахсдӕр у композитортӕй Ӕлборты Феликс. Уый тыххӕй Ӕлборты Феликс сарӕзта, лӕггад бакодта Ирыстонӕн, йӕ аивадӕн, йӕ музыкӕйӕн. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ууыл нӕма хъӕуы фыссын, ууыл нӕма хъӕуы чингуытӕ фыссын. Бузныг. Дӕрӕн дӕр бузныг. Цхинвалы уарзон бынат цы у? Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет. Сӕйрагдӕр цы миниуджытӕн аргъ кӕнут? Саби кодта нызымӕ, стӕй скъоладзау. Уӕд махимӕ тынг куыстой, цӕмӕй мах уӕм хӕст ирон ӕгъдӕуттыл, цӕмӕй дугмӕ рӕстӕг куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ мах размӕ кӕнӕм ирон зинад. Нӕ уырыссаг ӕфсымӕртимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕфсымӕр зинад. Ерын дӕр афтӕ нӕ журын мӕ куыст нӕ сӕвы скъоладзаутимӕ, кусын ерын дӕр скъоладзаутимӕ, ерын дӕр кусӕм мах нӕ студенттимӕ. Фӕлӕ нӕ уыцы хаххыл хъӕуы мах фылдӕр бакусын. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ иуӕй-иутӕ журынц, мӕнӕ скъолатӕ нал кусынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ скъолатӕй нӕ фыццагдӕр алы адӕймаг дӕр, алы, алы кӕстӕр дӕр сӕвы йӕ хӕдзарӕй. Мӕ фыццагдӕр хъуамӕ Ин зондамонӕг ӕмӕ ӕгъдауамонӕг уой алкӕмӕн дӕр фыд мӕ мад. Хистӕр ӕфсымӕр, хистӕр хо. Мӕстӕй скъола та ӕххуыс кӕны, цӕмӕй уыцы миниуджытӕ парахатдӕр кӕной. Ӕмӕ стӕй махмӕ куы рбахизынц университетмӕ, мах та нӕхи куыст кӕнӕм семӕ. Фӕлӕ уын ӕз дзурын, фыццагдӕр хъуамӕ уӕхӕдӕг ӕппӕт дӕр аразат, цӕмӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, искуыдӕм куы ахауат сомбон, мӕ хом дӕр мӕ искуы исчи куы уына, уӕд ӕй хатой, хай у сагӕй дӕр, хъомыл бинонтӕй рацӕугӕ, хай у сагӕй дӕр, сомбон чи радджын искуы Ирыстонӕн, хӕусы фӕсивӕдӕй сӕ иу. Ӕмӕ ацы фарст тынг уӕззау фарст у, раззагӕ, уый тыххӕй ӕмӕ кӕсӕм ерынсы дугмӕ рӕстӕг у, уымӕ гӕсгӕ уынӕ журын, сымах стут диссаджы хорз фӕсивӕд, мӕ ис ныфс, ӕмӕ сымах абоны рӕстӕг нӕ фесӕфджынис, мӕ раст фӕндагӕй нӕ фӕиуырдӕм кӕнджынис. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй сымах стут хорз бинонты хистӕр. Куыд ӕфты уӕ къух ацы хъуыддаг? Ерын хорзӕй ӕвзӕрӕй нӕу бинонтӕ. Ӕз мӕ хъуыды афтӕ у, мӕ фыццагдӕр хъуамӕ нӕлгоймаг, ӕвзонг лӕппу хъуамӕ хъуыды кӕна, кӕй йӕ хъӕуджын ис бинонтӕ скӕнын. Чызгӕн йӕ уавӕр цъус зындӕр у, фӕлӕ лӕппуйӕн уавӕр у ашы фарсты мидӕг ӕнцондӕр. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ ахуыр куы фӕуай, мӕ кусын куы райдай, уӕд хъуамӕ сас тагъддӕр аз хуыздӕр хъуамӕ ӕркӕной ӕз лӕппутӕм журналисттӕ бинонтӕ. Уый тыххӕй мӕ кӕстӕры дӕр хъӕуы, ӕвзонгдӕр фыд, ӕвзонгдӕр мад. Фӕлӕ фыццагдӕр уый тыххӕй нӕй. Мах стӕм хӕрзцъус ирӕттӕ. Мӕ мах астӕккӕ ууыл куы хъуыды кӕнӕм, мӕнӕ нӕма гыццыл мӕ къахыл слӕууын, мӕн мӕхи мӕхӕдӕг ал сӕрды исты фенон, мӕн ал мӕхӕдӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, баулӕфон куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Стӕй кӕддӕр бинонтӕ дӕр ӕркӕнджынӕн, кӕддӕр мын фӕзынджыни кӕстӕртӕ дӕр, уыдон сты тынг ӕвзӕр хъуыдытӕ. Уый ал иу, мӕ бинонтӕ куы ркӕной, уӕд та къуым ӕркӕной ахӕм бинойнаги, кӕсеймӕ дӕ къуымӕ хатай ашы бинойнаг уыдженис йӕ рӕстӕджы дӕ хъӕбултӕн сӕ мад. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чызг куы сау чынджӕтӕ къуымӕ хата, мын ашы лӕппу уыдженис йӕ рӕстӕджы мӕ хъӕбултӕн сӕ фыд. Мӕ ахӕм сӕстынгасӕй куы кӕсай, уӕд ды скӕнджынӕ хорз бинонтӕ. Фӕлӕ иу хатт мӕ журын, хорз ӕвзарӕй нӕ бинонтӕ иуылдӕр вӕййынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз. Ам хъӕуы кӕсын уымӕ, ӕмӕ цӕмӕй уыцы фарстмӕ састохтӕр уоз хуыздӕр ӕркӕсат, ӕмӕ стӕй уӕхӕдӕг уат уӕ кӕстӕртӕн зондамонӕг. Хай у сӕйраг. Ерын мӕнӕ мӕ бинонтӕ, ис мӕ ныртӕ хъӕбул, иу лӕппу мӕ дыууӕ чызг, ӕртӕ дӕр сӕ тыхтӕ радтой сӕ рӕстӕджы ахуырмӕ. Ӕртӕ дӕр фесты майдантыл сӕ скъолатӕ, ӕртӕ дӕр фесты сыр дипломтыл сӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонтӕ. Мӕ нӕ журын ме рдыгӕй сын ӕххуыс нӕ уыдис, уый иуылдӕр зонынц. Мӕ бинонтӕм чи зын уыдон иуылдӕр зонынц. Ӕххуыс уыдис ӕрмӕстдӕр сӕ хуызы мидӕг. Ахуырырдӕм чингуытӕ саста хъӕуы хӕйбӕрц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, шух нисӕмӕ уыдысты, фӕлӕ сын тъӕпгӕнӕг нӕ уыдис. Сӕ тыхӕй нӕ зонын. Шалмӕ взӕнгтӕ стут мӕ шалмӕ йӕ тыхы стут, уӕдмӕ хъуамӕ уӕхицӕн тӕригъӕд ма кӕнат. Уый у сӕйраг. Уый тыххӕй ӕмӕ стӕй уыджыни рӕстӕг, мӕ уыджыни фылдӕр улӕфты рӕстӕг дӕр, афтӕ дарддӕр дӕр. Ерын дӕр ын ис бирӕ рӕстӕг, цӕмӕй улӕфгӕ дӕр кӕнат, фӕлӕ фыццагдӕр уӕ тыхтӕ ратут ахуырмӕ, спортмӕ, мӕ аивадмӕ. Уый та у сӕгӕйдӕр сӕйраг. Уый цӕмӕй зонат, уый тыххӕй мӕ кӕнӕд уыджынис сомбон бирӕ зындӕр. Цы бауынаффӕ кӕниккат ныры скъоладзаутӕн, цӕмӕй сомбон ӕнтыстджын уой? Цы мӕ фӕнды зӕгъын, фыццагдӕр-иу райсом куы рабадат, уӕд-иу, ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕхи куы сдзӕбӕхтӕ кӕнат, уый фӕстӕ-иу нӕмӕнгӕй райсом гыццыл акъӕбӕр кӕнут. Мӕ-иу хурмагӕй скъоламӕ ма рбацӕут. Уый тыххӕй мӕ иуӕй-иутӕ фӕзивӕг кӕнынц, мӕстӕй рывналынц ахуырмӕ. Афтӕ куы сахуыр уа организм, уӕд стӕй кӕнджыстут арӕх рынчын. Райсом-иу хъуамӕ гыццыл акъӕбӕр кӕнат, нӕмӕнгӕй. Дарддӕр скъоламӕ ӕрбахызтыстут, уӕд уӕ рӕстӕг ма сафут дзӕгъӕлы разур-базурыл. Тынг бирӕ фӕсивӕд астӕккӕ сӕ бон нӕ гаджеттӕй нӕу. Ӕмӕ уын ӕй журын, хорз сты ашы смартфонтӕ, хорз сты ашы гаджеттӕ, фӕлӕ райсомӕй изӕрмӕ сӕ мидӕг уаты висымбахӕн хорз къух нӕ радджын ис. Дарддӕр, уым дӕр ис, интернеты дӕр тынг бирӕ ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕй джы куы бахизай, уӕд чысылдӕр пайда дӕхицӕн райсай. Фӕлӕ джы тынг бирӕ та ис, ноджы фылдӕр та джы ис ӕвзӕрдзинӕдтӕ интернет, уыдон дӕр хъуамӕ уӕхи хизат. Ӕмӕ скъоладзаутӕн мӕ фыццаг ныхас у, ӕви фыццагдӕр уӕ уд раттут ахуырмӕ, фыццагдӕр уӕ уд раттут, цӕмӕй уӕ нӕниздзинад уа йӕ бынаты. Гыццыл фӕуазал ис, хъарм дарӕс скӕнут. Мӕ ма фӕнды зӕгъын ӕви мӕ уӕ дарӕсы кондмӕ дӕр уӕ хъус дарут, уый тыххӕй мӕ ирон гыццыл чызг, ӕвзонг чызг, ирон нӕлгоймагӕн хъуамӕ йӕ конд дӕр уа. Цъус ӕндӕрхуызон. Ирын мӕм идӕр ӕм кӕсын илдӕр стут, куыд ӕмбӕлы, ахӕм афтӕ конд, фӕлӕ ӕз фенын байдайон, хъыгагӕн, мӕ нӕгъдау дӕр вӕййын байдау, нӕгъдаужинад сӕ дорасы дӕр вӕййын байдау кӕмдӕр нӕгъдаужинад. Уый нӕй гӕнӕн, цӕмӕй ирон фӕсивӕды хсӕн уыцы хъуыддӕгтӕ уой уыцы ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ ма ноджы сфӕнды зӕгъын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчи ӕмхуызон нӕу, ӕмӕ сымах хъуамӕ фылдӕр уат уыцы скъоладзаутимӕ, кӕдон сымах кӕнынц раст фӕндагыл. Ис ахӕмтӕ дӕр, кӕдон раст фӕндагыл нӕ кӕнынц се мкъласонты. Уыдонӕй дӕр хъуамӕ уӕхи хизат. Мӕ ӕппӕты хуыздӕр та сӕ хъуамӕ сымах рараст кӕнат, мӕ сӕ раст фӕндагыл слӕууын кӕнат. Бузныг. Кӕд ма искӕмӕ ис фарстытӕ табуафси, уӕ ныхӕстӕ зӕгъут, кӕнӕ ӕз дӕр дыууӕ ныхас зӕгъун, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг Сабинӕйӕн, Дыгъуызты Сабинӕйӕн, уый тыххӕй ӕмӕ мӕн ацы проект, мӕнӕ ацы алӕвӕрд у ахсджиаг. Уый тыххӕй мӕ иу кӕны скъоладзауты. Чи нӕм ис республикӕйы, кӕдонимӕ сын кӕдонимӕ сӕ хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй баиу кӕнын, цӕмӕй нӕ кӕрӕдзийӕн, сӕ кӕрӕдзийӕн сӕ хъуыдытӕ зӕгъой, уый стыр хъуыддаг у, сӕгӕдӕр стыр хъуыддаг у. Уый тыххӕй мӕм афтӕ кӕсы, мӕ мын абоны фембӕлд дӕр сымахимӕ мӕнӕн дӕр радта тынг бирӕ, цӕмӕй сомбон мӕ хъуыддӕгтӕ ноджы рӕвдздӕр кӕнон. Уӕ хъуыдытӕ мӕм зӕгъут ацы фембӕлды тыххӕй. Мӕн фӕнды зӕгъын фыццагдӕр бузныг дӕн Сабина, уый тыххӕй мын уыцы проектыл кусыс. Уыцы проект у сӕгӕдӕр тынг ахсджиаг, хъӕугӕ проект. Ӕз мӕхӕдӕг баззадтӕн райгонд ацы фембӕлдӕй. Чыбыртӕ ӕз аджынӕн фӕлварӕн радтон. Кӕстӕртӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты скъоладзаутӕ. Цыппар скъолайы уыдысты. Фыццаг скъолайӕ, дӕсӕм скъола, ӕртыккаг скъоламӕ. Фӕлӕ мӕ сфӕнды зӕгъӕн, алкӕмӕн дӕр йӕ фарстытӕ уыдысты, ӕндӕр мӕн дӕр фарстытӕ. Мӕ сыл зындис, кӕй сӕ радтой зӕрдӕйӕ. Стӕй ма мах куыд бакодтам, хӕрдӕм куы ӕрбацыдысты ӕмӕ куы ӕрбахызтысты мӕ кабинетмӕ, уый размӕ сын мах фенын кодтам нӕ университет. Ӕмӕ сӕхи сӕстӕ федтой, суавӕрты ахуыргӕнджыты куы нӕм ӕрбацӕуой ахуыр кӕнынмӕ, йе Ӕмӕ ма куы ныхас кодтон семӕ, уӕд мӕхицӕн дӕр уыдис ӕхсызгон, уый тыххӕй ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы хатт дӕр ӕз байдон. Куы журын мӕ фарс мӕ кӕстӕртӕ, кӕстӕрты хуызӕн нал сты, скъоладзаутӕ раздӕр куы уыдысты, советон хуызӕн рӕстӕджы ахӕм скъоладзаутӕ нал сты, ӕз алы хатт дӕр зӕгъын байдон. Нӕ скъоладзаутӕ дӕр сты хуыздӕр, раздӕры скъоладзаутӕй, ӕмӕ нӕ студенттӕ дӕр сты хуыздӕр, раздӕры студенттӕй. Ӕмӕ ӕндӕр ныхӕстӕ мачи кӕнӕ уыд ӕмӕ уыдон сӕгӕдӕр сты раст ныхӕстӕ. Ӕмӕ цыныстӕй куы рхӕссын сӕвиттонтӕ мӕнӕ ас адӕймаг Ирыны студент у, мӕн ас адӕймаг Ирыны скъоладзау у, мӕнӕ махӕм та ис тынг бирӕ, кӕдон сты махӕн нӕ сомбоны ныфс. Афтӕ ма фӕнды зӕгъын ӕви ӕмӕ арӕхдӕр хъӕуы ахӕм фембӕлдтӕ, цӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, мах ӕххуыс уӕм скъолатӕн, мах ӕххуыс уӕм ныййарджытӕн дӕр. Мӕ уӕд мах имӕ куы хъомыл кӕнӕм нӕ кӕстӕрты, уӕд бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕнис алкӕмӕн дӕр. Стыр бузныг уын уе ргом ныхасы тыххӕй, стӕй дӕр сын ахӕм куырыхон уынаффӕтӕ кӕй радтат, уый тыххӕй. Ноджыдӕр ма уын бузныг, рӕстӕг нын кӕй ссардтат, уый тыххӕй. Алы хатт дӕр табуафси, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стӕм иумӕ нӕ кӕрӕдзи фарсмӕ. Бузныг уын.